เดี๋ยวพวกเราก็ประเคนอาหารได้เลยครับประเคนอาหารโดยประเคนอาหารก่อนเลยเดี๋ยวจะถวายสังฆทานทยอยเลยครับทยอยแบบนี้ก่อนแบบนี้ก่อนเป็นแนวการใหญ่ก็ได้เข้ามาเลยพี่พี่เปิดฝาเลยได้ไม่เก่งที่อยู่ตรงนั้นเหรอเองอยู่ตรงนั้นที่อยู่ตรงนั้นแต่ไม่ได้แล้วก็ส่งให้ก็ไปจัดที่ตรงนั้นอย่างนั้นจะแบบตรงนั้นที่เป็นคนเปิดงานที่ไม่บอกอยากส่งตัวจากได้ไปส่งให้ดีนะแล้วส่งให้เข้าไปอีกคุณสุก็อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ถามแล้วไม่ไปก่อนอันนี้ได้ค่ะโอเคทุกอย่างทุกอย่างเด็กก็ไม่ได้ได้ที่วันนี้เดี๋ยวนี้อาจารย์เล็กสบายจังนั่นจะมีอะไรได้ไหมแต่เราลองท่าเนี่ยนั่งนี้ให้ก่อนนั่งก่อนแต่รู้อยู่แล้วให้ถวายของข้าวก่อนทำงานต้องอยู่นั่งไม่ได้กลับด้วยเพราะว่าจะได้ตรงนั้นได้ยืนได้กี่ทีคะถ่ายรูปหลวงพ่อหน่อยก่อนคือเรื่องนี้คือสอนไม่ลงพ่อกดไม่ลงเลยไม่หายไม่ติดพ่อด้วยแต่ไม่ได้ไม่ใช่กุ้งได้ไม่ได้กุ้งช่วยไหมไม่ได้ถือกระเป๋าเงินให้ทำไมอ่ะเอาท่านนะตัดเลยครับขอบคุณค่ะขอบคุณอย่าให้เอาไปกินข้าวเข้าไปได้บ้าง
ตรงนู้นที่ตรงนู้น ที่นั่งอยู่ในหลังบ้าน ไม่ใจจูนสุดยอดสุดยอดสวยงามเลยวันนี้จะไปเก็บค่าเช่าสวยงามเลยรู้ก็หมวยอยู่แล้วอ่ะไม่หมวยเจ้าของร้านหมอลูกไม่ขายยาไม่ได้นี่ก็ลูกหลานจีนกันแต่ไม่รู้จีนไม่รู้เหมือนกันก็นะคะ ช่วยเขาช่วยของเด็กช่วยเล็กนี้เล็กเดียวเป็นตัวเลยว่าที่ไปก็อายแล้วนะไปที่คนยุคไม่รู้ที่ชื่อเขาไม่มาชื่อที่ใช่no You can kneel down and then get close, yeah, get close to the to local. It's okay.ใช่คนนั้นได้คุยนั่นก็มีระวังจอหนูระวังจอหนูยังไงนี่แบบไม่บังบังก็สกิดได้เลยไม่บังก็คงช่วยกันนะก็ไปได้งานที่เขาชีเขาเขาแต่ละที่ได้ไม่ได้เขาอะไรเขาเรียนคนจีนคือทำไม่ลงแล้วค่ะนี่อยากให้แต่ถ้ามีเม็ดกับไม่มีเม็ดเราคิดเยอะถ้าไม่กินแล้วไม่มีเม็ดเราไม่สงสารเล็กตอนที่มีเม็ดที่คนนั้นสงสารเราไม่ได้ไม่เกินบางที่เลยเอามานี่ก่อนเลยมีเวลานะอันนี้เนี่ยแรกตักเดียวเนี่ยดีกว่าอะไรเนี่ยไปได้แล้วนั่งก่อนนะคะอย
ไม่ใช่เรื่องของคุณจะทำอะไรหรอไม่ต้องแต่น้องลูกน้องน้องน้องแต่ก็มันเป็นเรื่องร้อนก็เลยไม่รู้ไม่ใกล้ๆหลวงพ่อเลย2 คนให้หลวงพ่อตีหัวหน่อยเข้าไปอีกเข้าไปอีกพาน้องกราบพระก่อนเลย นั่งหลวงพ่อก่อนนี่นั่งหน้าหลวงพ่อก่อน นั่งกันหน้าก่อน นั่งหน้ามันก่อนแล้ว ลงไปผมก็จะมาหน้ามันไอ้เรื่องเขาไป นั่งก่อนนั่งก่อนพี่ก็ไปด้วยเข้าไปด้วย นั่งหน้าทางนี้แล้วหน้าทางนี้แล้ว แล้วเป็นได้นั่งไปหลวงพ่อใกล้ๆไปใกล้หลวงพ่อ ไปโอเคก็ไหนมองเลย โอเคครับไม่พี่ตูนเอาชิ้นหนึ่งแล้วแกะไม่ออกอ่ะต้องถ่ายทั้งจานแล้วก็ปิดไปเลยอ่ะใส่จานเล็กอันเดียวก็พอเอามาลูกเดียวก็พอเพราะหลวงพ่อเขาไปกันหมดเลยกินมัน เดี๋ยวตอนนี้ไม่มี เอามาลูกเดียวก็พอ มาลูกเดียวก็พอ มา2 เมตรนมนี่อยากกินแค่เล่นแรงเล่นทุเรียนเลยพี่แดงพระเอกมาแล้วเด็กได้ยังลงไม่ใช่ลงไม่กินไปกินเมืองไทยแบบไม่ว่า แต่หน้ามันพุดดีตัวมันถวายกินแรงๆนะเป็นเรื่องของไม่หมดแล้วตัวหมดเลยชอบจะเจออยู่เมื่อไหร่ก็ได้เอาลูกให้ หมดจานเลยทั้งไปพี่เลยเอาเดี๋ยวฝากพี่แดงไปก็ได้เนาะไม่เจอ แต่เดี๋ยวพูดแล้วดีเลยทุกอย่างเลยค่ะ เปิดเปิด เปิดนั่นเอง เดียว
มีนะแต่มีคนกินนะกินลูกเนี่ยทั้งหมดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวถวายสังฆทานเดี๋ยวถวายสังฆทานเลย ใช่ที่ลงไปกินที่สามวันที่สุดท้ายไม่ใช่ว่าไปกินนี่ก็ไม่พูดได้นี่คือในออกจาก ขอตัวต่างๆของที่ถวายหลวงพ่อใช่ไหมวางไว้ตรงนู้นวางไว้ตรงนู้นเลยโวยรวม ช่วยโดนแจกโฉนดเราเลยแจกโฉนดแล้วมาเป็นปึกเลยใครหยิบที่เขาได้ค่า เดี๋ยวถวายสังฆทานเลยจ้ะ 51ใช่ไหม หน้าเจ็ดเอาพอได้กราบนะครับเอตานิมยังตันเตนัตตานิสัพพวิวารานิศีลวันตัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตศีลวันโตเอตานิพัตตานิสัพพวิวารานิปฏิคันหาตุอามากังทีฆะตังอิตายะสุขายะข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งภัตตาหารกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระคุณเจ้าขอพระคุณเจ้าจงรับซึ่งภัตตาหารกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเถิดตาวริวาปุราปริปุเรนติสังกรังเอวเมวัยโตดินังเปตานังอุปกปปติจิตังปะกิตังทุมังกิปะเมวะสมิจตุสัมเปปเรนตุสังกปาจันโดปนรสุยตามณิจุอิรสุยตาสัมปิติโยวิจันตุสัพพะโรโกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิเตกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวดาปัจจายโนจาตารโอธัมมวดันติอายุวันโอสุขังบาลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสัมมานุภาเวนะสัทธโสติภวันตุเตผ่านเลยไม่ต้องจานหมดแล้วค่ะไม่มีจานเลยจานมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะจานต้องเท่าแก่หลายตัวจังตรงนะอันนี้
ช่แต่มันมีแบบหน้าเจ๊กับกุ้งกับเจ๊ใช่น้ำส้มแบบดีไปนะพี่แดงมาพี่แดงเอากลับบ้านกลับบ้านก่อนอ๋ออะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิภะวะหะโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมยังพันเตติสรณียสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยมปิมยังพันเตติสรณียสหปัญจศีลานิยาจามะตาติยมปิมยังพันเตติสรณียสหปัญจศีลานิยาจามะตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทิสรณกัมมังนิติตัง อามาพันเต ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ อาเตนาดานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ อภินาทานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ กาเมสุเมจัจจาราเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ กาเมสุวิชาจาราเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ มุสาวาดาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ สุราเมรยมัจจปมาดกานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ สุราเมรยมัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปดังส
Silena Sukatinyandi, Silena Boka Sampada, Silena Nipatinyandi Rasama, Silam Visoda. Anita Vata Sankara Upadavaya Tamino Upajitavani Ruchanti Te Samvakasamo Sukho Anita Vata Sankara Upadavaya Tamino Upajitavani Ruchanti Te Samvakasamo Sukho Anita Vata Sankara Upadavaya Tamino Upajitavani Ruchanti Te Samvakasamo Sukho.หลวงพ่อจะนิมนต์เทศน์นะครับ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ So today we are every first Sunday in the month, but today it's particularly in honor of or in remembrance of Peter's mother who passed away 100 days ago. Today is 100 days. And as most of you know, on the 7 days, 50 days, 100 days, these are important times when people, particularly relatives and friends, will come together and tumble. They will do something or things which are, we would call in English, meritorious. And that merit is offered to the person who has passed away. Once someone has died, there isn't so much we can do for them anymore. They're no longer alive, they're no longer part of our living world. But they remain alive in our memories, and they remind us, they remain living as part of our lives. And so we still try to do something for them to help them along the way. And as you know, there is a process that takes place following death, which we call the rebirth process. And that takes place sometimes over a period of time. At 100 days, we will assume that rebirth has taken place. That no longer is this person known by the name that she had before, and now another person is already in process of becoming. So this is the last of the sort of more formal ceremonies, the merit making at the 100 days. And there are two verses in particular that we recite. One of them I just recite, Anitavata Sankara. Another one begins Achiram Vadiyam Uchudo. And this is simply a contemplation. It comes from the Dhamma. And actually what happens at all our funerals, there are two things happen. One is that we like to offer our boon, our merit, our loving kindness. We like to do whatever we can to make that person feel at ease. We want to say to them that now they've passed on,
there is nothing left here for them to concern themselves about. This is very important for the rebirth process, because one of the things which hinders that process is attachment. And often the attachment is to worries and concerns about a spouse, husband or wife, about a child, sometimes about things which are quite trivial. But we all know that if we go on holiday or we go out one day, it's the things, the trivial things that we think we might have forgotten to do, like turning off the gas or paying certain bills, trivial things which worry us. And often this is the case when a person has passed on. So we want to reassure them that everything is all right. Everything is okay. There's nothing here anymore for them to worry about or concern themselves about. Everything's all right. Peter's all right. His sister's all right. Businesses, whatever they might have been concerned with, everything's okay and will be taken care of. And there's nothing more here for them to worry about or concern themselves about anymore. So on they can go, on their way. And the most difficult thing, of course, for many people who are left behind is that process of letting go, letting the person go. When we love someone, when we rely on them, when we've known them for many, many years and we like them, then inevitably there are bonds of attachment. And it's difficult to let those go. Really and truly, attachment only leaves us, only leaves our minds when we have the wisdom to know and understand the true nature of things. Up to then, we're always beset with greed and attachment. And attachment is very difficult to let go of. But somehow, when a person has gone, we have to acknowledge they've gone. That's it. They have passed on. And they're part of this life process, a process of birth and death. Ajahn Chah once said, there's nothing else but birth and death. And if you think about it, that's it, birth and death. Constantly birth and death. When you watch your minds, you practice meditation and you watch your minds, what do you see? Birth and death. A thought arises, it falls away. A feeling arises, it falls away. A memory, it falls away. Constantly. Pain, it comes, it goes. Constantly there is this birth and death, birth and death. And, of course, we are born, we live for a period of time. All the while, through our lives, actually, we are dying. Sometimes people come to me and say, oh, I'm terribly upset because so-and-so, my very good friend, is dying. Like it's something unusual. But actually, if you think about it, we're all of us dying from the moment we were born. One thing we can be sure of, from the moment we're born, is that we will die. And we are, in effect, dying from that moment. So, at our funerals and at these sorts of ceremonies, we do our best to offer our good thoughts, our loving kindness, our boon, all of this to the person who's departed, to help that person along their way. But we also contemplate this fact that we are in a realm of birth and death. Our lives are characterized by birth and death. We are experiencing birth and death all the time. And so we recite these verses, and Atiram Vadiyam means that sooner or later, this body, these bodies, all these bodies, will be cast aside, even as a useless log of wood. Most of us know what useless logs of wood are. You can't burn them, you can't make anything from them, they're not rotting properly, you throw them away. The body is the same. Sooner or later, it ceases to function. Sooner or later, even though it may look quite normal, even quite perfect, it doesn't work anymore. I remember when I was in Thailand, when I was at Wat Pah Pong, we used sometimes to go to the hospital for
various reasons. If we wanted to go to the doctor, we had to go into one hospital. And we always, practically always, when we went to one hospital, went along to the Ondapjit. Ondapjit means the mortuaries, literally the room of the departed consciousness. And we'd go there and we would see the new bodies. And some of them, of course, were quite obviously damaged and had been ill for some time. But sometimes you'd see an almost perfect looking person. I remember seeing this child who was almost curled up on the slab. He could have been asleep, but of course he was dead. His body didn't work anymore. It looked perfect, but it didn't work. And sooner or later, these bodies of ours, at whatever age, will be cast aside because they don't work anymore. That's the nature of our bodies. However much we may be attached to them, however much we may exercise them and live on special diets and do all the things that people do to make their bodies look good and last and all that, inevitably the day will come when they are no use anymore. That is the reality, and we can't escape it. And so we contemplate that. This is, of course, the sort of contemplation that forest monks do a lot, but particularly at funerals or occasions like these ceremonies for those who pass, we bring this up. We need to remember this is the nature of our existence. And the chanting that we do, I know that some people, I've seen translations somewhere, comments, people saying, well, when we meet for a funeral, then we chant the blessings. Actually, we don't usually. We chant contemplations. Even if we chant from the Abhidhamma, we chant Kusala Dhamma, Kusala Dhamma. What are we chanting? We're reciting a list of phenomena. And these phenomena, as they're listed in Abhidhamma, remind us or explain to us, support the teachings of the Buddha about anatta, no self. There is no thing, no self, no thing of substance here. And we contemplate that. We bring that to mind. I was thinking about yesterday, and I remember when I was in Thailand many years ago, an old man who used to make the tea for us died. And that evening I had to take a group of monks into the village to chant the Kusala Dhamma for him. And then the next day, when we had the funeral, Rinpoche came. And for some reason, he suddenly said, we won't do that chanting. He said, he wouldn't have understood it anyway. Of course he wouldn't. And probably no one else present would have understood it. And so Rinpoche explained, because it's important that we do understand. We understand what these verses mean, and we understand the contemplations and the states of mind they lead us to. The understanding, the wisdom that they bring if we can hold them in our minds. Now, we also, as I said, chant as I had today, Anicca Vata Sankhara Upadavaya Domino Upajitavanya Jantite Samvapasamo. This is a very important verse. It is a profound meaning. Anicca Vata Sankhara. Impermanent are all conditioned things. Sankhara, I always have to explain to English people, is a very difficult term to translate adequately. Sankhara. In Thai we say Sankhara. And usually we understand Sankhara as meaning conditioned things. Things which have arisen because of conditions, that persist and exist, supported by conditions, and which are being changed by conditions.
conditioned things. We are all conditioned. We've all been changed as we've grown up, as we've got older, by various conditions, by various phenomena, various things. And our minds have been altered and are affected by those conditions. And notice the conditioning process, because sankhara means not only the condition, but the conditioning. And so very often sankhara is translated as formations. You think about formation, the formation of aircraft, the formation of geese in the air. That is a conditioned phenomena that all the while they are perpetuating that condition. They are conditioning that position. So sankhara means the conditioned and conditioned. And as this verse says, all sankhara are in dhamma. Anicca vata sankhara upadavaya tamani. Their nature, upadavaya tamani, their nature is to rise and fall. This is important that we remember this. This is birth and death, rise and fall. Everything about us in our experience of life, it rises and falls. As we grow up, we are rising. Sooner or later, we fall. Watch your thoughts. They arise. If you feed them, they carry on, they grow. Your emotions the same. Anything in your mind is of that nature. It rises, you feed it, it grows, eventually it falls. Everything is rising and falling. Anicca vata sankhara upadavaya tamino upajitava nirutanti. Having been born, they will surely die. They will surely pass. And that is the case with all of us, isn't it? Having been born, we will surely pass. We will surely eventually die. We are in this realm of birth and death, on this run of birth and death. Anicca vata sankhara upadavaya tamino upajitava nirutanti tesam upasamo sukho. Now, Buddhism is sometimes referred to as a pessimistic religion because it talks about suffering and talks about these realities which often people are very reluctant to face. We don't want to be reminded that we are going to die. And for many people, death happens to someone else. Serious illness happens to someone else. It doesn't happen to me. It's never going to happen to me. Well, of course, that's nonsense, isn't it? But that's how often people think. It doesn't happen to me. Other people die, I don't die. That's nonsense. But that's how people think. People are reluctant to face these realities. They're said to be pessimistic, with not a very pleasant outlook on life. And so people would rather seek for pleasure, seek for distraction, seek for happiness. Interestingly, the Buddha often didn't refer to happiness, but to a suppression or an overcoming or freedom from suffering, which, if you think about it, isn't quite the same thing. But here in this verse, we eventually come to Tesam upasamo sukho, their cessation, the cessation of this round of rebirth, the cessation of these conditioned things is real happiness. And this, of course, is what our Buddhist practice and the whole Buddhist message leads towards. Stepping off this round of rebirth, the cessation of this conditioning process. This is a true peace, a true happiness. And we must be reminded of this. What we've seen when we've seen someone die, what we've heard about when we've heard of someone dying, what we come together to remember when we come
together on an occasion like this, all of this is quite normal. It is quite natural. Many of you, of course, know the story of Kisa Gotami, that young woman whose child was bitten by a snake and died, and she couldn't accept that it was dead. She went looking for medicine. Eventually, despairing, I expect, the villagers pointed her towards the Buddha. And she went to the Buddha and she asked for medicine. And the Buddha said, yes, I can give you medicine. And her heart leapt with joy and hope. And then the Buddha said, it's very simple. You just need some black mustard seed. And of course, black mustard seed are very common in India. But the Buddha said, you must beg these black mustard seed from a house which has never known death. So off she went, full of hope. First one house, then another poor man's hut, a rich man's house, and dwelling after dwelling, through that village. And every door, people were willing to give her those black mustard seed. But then she had to put the question, has anyone here ever died? Has this house ever known death? And the answer was always the same. Father died last week, Grandma a year ago, and so it went on. At every house, the answer was the same. Someone had died. By the time she got to the end of that village, she understood. She laid aside her child, she went back to the Buddha, she said to him, I understand. And this, the Buddha said, was that bitter balm that I had to give. The dead are many, the living are few. So, offer all your merit, loving kindness, good wishes to this good person who has passed away, to complete his life, and let her go. And remember, for peace and happiness, cultivate a mind which is constantly letting go. Sit up well. Close your eyes and leave behind all that you've been thinking about and worrying about. Just leave everything of your past and then everything that might be in the future. Just leave it alone. And focus your attention just on being here, now. Focus your eyes on your breath as you breathe in and as you breathe out.
Before we finish, bring into your minds now metta, loving kindness, metta, offer your loving kindness, particularly to Queen Peter's mum. Offer your merits, the effects of all the good things you do. And remember, as you offer your loving kindness, you are also letting go. Just let go of this short meditation period. Open your eyes and be at ease.ก็กดน้ำขอตั้งใจนะครับ Petanang upakapati citam patitam rumangkipameva samijatu sambe korento sankappa chando panarasu yatamani jo irasu yata
สัมปิติโยวิวัจจันโตสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวดาปัจจายโนจัตตารโอธัมมาวดันติอายุวันโอสุขังบาลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสังฆโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสังฆโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสัมมานุภาเวนะสังฆโสติภวันตุเตเอาถวายปัจจัยเท่าไหร่ยังยอดใครทำบุญเพิ่มไหมเนี่ยยอดทั้งหมด485 ปอนด์485 ปอนด์มาใส่มาสายหนักหน่อย85เป็น500พอดีเลย500 ปอนด์ก็ถวายปัจจัยหนังสือมีจากที่นี่มีถวายปัจจัยให้จัดถวายกัปปยพันธ์อยู่หน้า11นะครับถวายกัปปยพันธ์500 ปอนด์พอดีเดี๋ยวกล่าวพร้อมกันนะครับหน้า11ครับหน้า11ถวายกัปปยพันธ์พร้อมกันพร้อมเลยนะครับข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายกัปปิยพันธ์อันแทนปัจจัย4แด่พระคุณเจ้าเป็นมูลค่า500 ปอนด์กัปปิยพันธ์จำนวนนี้จะมอบไว้กับไวยาวัจกรผู้ปฏิบัติพระคุณเจ้าเมื่อพระคุณเจ้าต้องการสิ่งหนึ่งสิ่งใดในปัจจัย4อันสมควรแก่สมณะบริโภคขอได้โปรดเรียกร้องเอาจากไวยาวัจกรตามที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ภาวนาแล้วนั้นเถิดรักษาตนให้พ้นจากทุกข์